En hann á from where to take a picture. Okay, við erum að fara að hoppa niður á ógeðslega hálffallna og risastóra randaflauta línu mér. Við erum að spá að fara upp, tveir, ekki held ég mér samt. Ok, sorry. Einn, tveir, og go! Þetta ekki. Ok, einn, tveir, og go! Wow!